fighting yang pandanok la patora aboi ajoknani babe kumoy ebo ayam stand digi robai himi tongnai takuk tei bakukchong norok no bujung koijao daji ne digi sini pandanok la patora phainani babe ini sini pandani nograi kotorok pai tongo terus bor phainani sikang jeng sini pandanok la patora jotona khapnani babe ang norok no koinai haina hai norok no babongnai jeng yang abo duk mali hati phajing tongnai rok takuk tei bakukchong norok bo daji ne digi lama kinaro pasai tongyoi nokla kotora phai achuknani babe khak kukur bai norok no koijao yang sedikit, saya berangkat ke rumah tanggung. Saya berangkat ke rumah tanggung. Itu দেওয়া ছিল জনজাতিদের সাথে যে তৃতীয় বিষয় তোমার ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল সেটিকে আপডেট করে টিপিসি নামকরণ দিয়েছে।